Diolch Arwel. Oedd Elen Bowman yn sôn am y prosiect lle chi'n creu cyfarwyddwyr newydd ac yn cyflwyno gwaith newydd ac yn defnyddio'r cymal ffyrdd newydd o wneud pethau. A mae hwnna fel bod yn medru bod yn arwyddau neu arwyddeiriau ar gyfer y Theatr Genedlaethol ar y foment. Wel, ydy mewn ffordd, pan nes i dderbyn yr her o arwain y cwmni, o'n i'n awyddus iawn i fynd ar cwmni ar drywydd y gair cenedlaethol a theatr a gweld beth oedd potensial yn ogystal â disgwyliadau yr ddau yna. Ac wnaethon ni gychwyn eleni efo digwyddiad theatraidd, fel dwi wedi bod yn ei alw fo, y bont. A hwnna gobeithio yn rhyw fath o arwydd bod ni'n mwynhau bod yn chwaraeus gyda'r cyfrwng. Mae yna le wrth gwrs o hyd i ni ddod â dramau fel Dyled Eileen i o fod a perfformio fel hyn yn Pontardawe ac i gynnig profiad theatraidd mwy confensiynol fel petai. Ond mae yna hwyl i gael o chwarae fo'r gair theatr hefyd a mynd ar cyfrwng i lefydd annisgwyl yn ddaearyddol ac yn greadigol. A dwi'n gobeithio bod yr rhaglen am yr misoedd i ddod yn arwydd o hynny, a dwi'n gobeithio y caiff y gynulleidfa gymaint o hwyl â ni yn profi'r gwaith hynny ac y cawn ni o'i greu o gobeithio. Dros y ffin, mae yna ddigonedd o dramodwyr a dramau sydd yn wleidyddol. Ond gyda enghraifft y bont a'r ffordd mae'r bont wrth gwrs yn plethu gyda Dyled Eileen, i chi yn cyflwyno theatr sy'n wleidyddol. Ond sut mae ni wedi cael theatr sy'n wleidyddol fel hyn? Wel, dwi'n meddwl bod o'n bwysig yn bod nid yn pregethu gyda'n theatr, ond falle yn rhoi platfform i awduron ac i wneithurwyr theatr archwilio hunaniaeth Gymraeg, beth ydi o i fod yn Gymro neu'n Gymraes yn yr 20th ganrif. Ac mae'n ddaw beth bod ni yn gallu edrych yn ôl ac mae pethau fel hanner cam mlynedd ers protest Pontardawe yn gyfle i ni wneud hynny ac yn gyfle rhyddau golli mewn ffordd. A drwy edrych yn ôl, mae posib dal drych falle at y sefyllfa sydd ganddo ni heddiw. Mae yna rhwydwaith o theatre, fel yr un yma ym Mhontardawe, ac wrth gwrs mi fydd hynny yn rhan o blethiad yn un o'ch cartrefi yng Nghymru. Ond o'n i'n notiso mae yna lot fawr o leoliadau yn y tymor yma. A felly mae'r gair y genedlaethol yn eich enw, dwi'n dychmygu chi yn eich swyddfa yn Gyfyrddin gyda map enfawr a baneri bach i chi'n stico mewn a chi'n gweud, reit, fi'n mynd i fynd bob man. Oes, mae gennau fap yn y swyddfa a mi fyddai yn edrych ar y map ac wrth gynllunio'r rhaglen, wrth gwrs, da ni yn awyddus iawn yn bod ni yn cyffwrdd â cymaint o gorneli a cymaint o gorneli o Gymru a cymaint o gymunedau a sydd yn bosib. Wrth gwrs, fedrwn ni ddim mynd i bob man o fewn un tymor, ond dwi'n gobeithio ymhen chydig blynyddoedd na bydd unrhyw un yn gallu dweud o da chi ddim wedi dod â phrofiad arbennig i'n hardal ni. Ac misoedd yr haf eleni, da ni am fynd i ardal Blaenau Ffestiniog ac i Talsarn, Dyffryn Nanlla, i greu prosiect yno efo'r gymuned ac yn rhoi cyfle i bobl o'r gymuned gael perthynas arbennig a chael perthynas greadigol efo ni. Ac felly rhyw gyfuniad fel petai o brosiectau drwy archwilio'r gair cenedlaethol, mae cyfuniad o brosiectau cenedlaethol i naws sydd yn teithio a phrosiectau eraill sydd yn fwy cymunedol ac yn canolbwyntio ar rhai ardaloedd arbennig. Yng nghwestiwn ola i felly yw, beth fydde Saunders yn neud o yr hyn i chi'n neud nawr yn enw theatr? Llwyfannu blodeuwedd yng Nghysgod Trawsfynydd, ceisio cael y balans rhynt y canon sy'n cynnwys Saunders Lewis a'r brofol, sef theatr corfforol yn y Gymraeg a'r Iseldireg. Beth fydde fe'n neud o hyn? Wel, i ddechrau, dwi'n siŵr byddai fo'n falch iawn bod ni'n dal yma'n siarad Cymraeg, achos ar efo ddarogan na fyddan ni ar un adeg, dwi'n siŵr. Mae'n hawdd iawn i ni ramantu ynglyn â beth fydda yn gwir mawr ni o'r gorffennol yn ei ddweud. Ond y beth sy'n bwysig ydy bod ni'n ymateb i'r her yma y Gymru gyfoes yn ei gosod i ni, ac nid yr her
yma arwyr yn cenedl yn gosod i ni. Cymaint ag dwi'n parchu yr hyn da ni wedi etifeddu ganddyn nhw, ac oni bai am nifer ohonyn nhw fel Saunders, fel Trevor ag Eileen, fyddan ni ddim yn meddwl bosib rwan yn siarad Cymraeg. Ac felly, ie, dwi'n awyddus iawn i dalu'r wrogaeth honno, ond y peth pwysig i mi ydy bod ni yn ymateb i'r Gymru gyfoes ac yn creu gwaith theatraidd ar gyfer y Gymru gyfoes.